Dyma ni felly Rhagras 6 yn yr adran agored rhyngwladol. Ac arlwy rhyngwladol sy'n gennym ni eto wrth i ni weld Jack Fagan yn y canol. Na fi David Fagan, pencampwr y byd ar y sawl achlysur, a Jack ei hun wedi ennill y gystadleuaeth yma 2 mlynedd yn ôl, felly hen gyfarwydd ar dasg o'i flaen o. Jack Fagan sy'n bell ymlaen wrth i ni weld Gerall fan hyn, y gŵr o Geredigion. Bechgyn Ceredigion yn cael wythnos dda hyd yma. Bachgen o Dal y Bont, enillodd yr adran iau a'r adran ganolradd ddoe, felly fydd Gerall yn gobeithio, dilyn y dref. Pwy sy'n gynnu ni fan hyn, Gwion Evans i hwn. Aelod o dîm Cymru'n drosodd yn Seland Newydd, nôl yn y Gwanwyn. Hen gyfarwydd ac nifio rwy'n Cymraeg yma. Wrth i ni weld o, cam i fyny'r gwddw, y grib na, reit ar y groen. A'r law chwith yn gweithio'n galed. Gollwng i lawr, i'r stodi a hirion. Nicky Bainan fyny fyna, ar 6. Gwyneb cyfarwydd iawn yma yn y Sierp Nifion Llanelwedd. Pencampwr y byd ar tua dwsin o achlysuron, dwi'n meddwl, felly un o'r enwau mawr yn Nifio Cymraeg. Geraint Bebb di hwn, Geraint Bebb Jones o fach yn lle. Dipyn o gneifio'r Geraint Bebb yn gobeithio cneifio dros 700 i Elusen wythnos nesaf yn ardal fach yn lleth. Pob lwcydd y fo efo hynny. Wrth i ni weld Gerall yn hyn a Nicky Bainan. Gerall lawr yr ochr ola, yr oen yn troi a throsi rhyw fymryn. Colli chydig o eiliadau yn fyna. Dyma'n poeni dim am hynny, di'n setlo i lawr. O, mae'n dal i gicio. Bydd o'n mynd diolch iddi am hynna. Chydig rownd y gymffon eto. A bydd o'n cael gwared o'na lawr y twll. A fewn am y nesa. Wrth i ni weld Aaron Hughes yn hyn. Ogledd Cymru. Dipyn o gneifiwr. Fyny'r gwddw o fo. Lawr yr ysgwydd gyntana. Wrth i ni weld Gwion Evans yn gornel y sgrin. Fewn am y bedwaredd oen. Geraint Bebb di hwn. Lawr yr ochr ola. Un rownd y gymffon. O, hwcio fyny rhyw chydig hwnna. A fewn efo. Mae'r grif ma yn gallu bachu fyny ar y croen weithiau. O, maen nhw wedi arfer ac yn gwybod sut i ddod allan ohoni. Wrth i ni weld Gerall Evans fewn am y bedwaredd fyna. Yn gorlan 5. Jack Fagan fewn am y bumed. Fo sy'n bell amlaen. Da ni wedi bod yn cribio chydig dros 2 munud, a mae Jack Fagan ar ei bumed oen. Nicky Bainan di hwn ar 6, rhyw fymryn ar ei holi, ond ddim llawer, fewn a fo, am ei oen ola, ar y gair, fewn a fo. Ond allan yn golwg ni fyny, mae Jack Fagan ar y stodiau hirion, yng Ngorlan 3, lawr. Flat ar y long blos, fel mae'r comentator Saesneg yn dweud wrth yn ochr i. Geraint Bebb, dewn am 5. Ond Jack Fagan, ar 3, yn troi am adre. Ond drychwch ar Gwion Evans wrth i ochr o. Mae o hefyd wedi troi am adre. Mae Gwion yn gallu mynd pan mae eisiau. Clyde dan y goes, Jack Fagan yn cael kicker. Roi cyfle i Gwion. A Gwion wedi basio fo, dwi'n meddwl. A gwasgu'r botwm coch, y Cymro felly. Yn diwedd gyntaf, eiliadau o flaen y Kiwi, yn Rhagras 6, yn yr adran agored.